Vallahi, vallahi uçaktayız. Vallahi Manisa'ya gidiyoruz. Yaşasın. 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 Manisa'ya gidiyoruz. Biz Ankara'ya gitmeyecek miydik? Ne? Sıçtık. Hava durumu sundu. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Aha, bok yaptı. Altına kaçırdı. Senin gidi yaramaz. Senin gidi yaramaz. Oh, hayır. Kaka yaptı çocuk. Madalya var mı hocam? Yok. Hocam niye yok? Sıçtı bak buraya. Hiç yok. La hocam seni yapacağım ben. Ne oluyor? Merhaba kardeş. Glu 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 glu. İşte kardan adam bitti. Hı? Dı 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 dı. Dikkat. Herhangi uçak patlamak üzere. Lütfen kemerlerinizi takınız. Hocam hayır. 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 Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hayır. Düşüyor burası ne olur. Hayır. Uçağımızı ne yaptı? Arıyorum megafondan. İlk memurunuz kimdir? Hocam! Ne yaptı? Tamam. Boy boy. Artık şimdi siz bittiniz. Şimdi bittiniz. Piu piu piu. Piu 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 piu. Hocam! Hocam! Hayır! Hocam ne olur! Hocam ne olur! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bir mutfağa gideyim demiştim de çay alacaktım. Üçüncü Dünya Savaşı başlamış. Piu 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 piu. Puf. Hayır. Bölümün 3. Dünya Savaşı mı? Ulan bittin şimdi sen. Ne yaptığımı da ben biliyorum. Öl artık öl. Son.